Muab qaib nrhab ceg nrhab tes nrhab taw no tso pem qhov cub. Ob tug. Ntxim txhiab kiag na, muab kauv kiag rau pam mas. Txiav rau pam los muab kauv kiag mas. Ua txiav tau tag ne, muab tua txhom los. Txhom ne tiag. Txiav lub ntsis ib txwm. Txiav lub muab tus neb swb nram hav no tus pas nrog qaib. Koj qiv na. Nws mam lam tso no thab tid li. Sai xwb. Tsis khov. Tau yeej nqa txuas los mam khawb. Tig peb tib ntxawg tuaj sab pem tig. Siab tias muab rab txuas na ua tsi. Khob pas no. Nej cov pas nej tso siab. Txiav taws kom ntau nyias rau. Tas ho no siab os. Ciab hov koj. Ciab os. Ciab kuv rauv me na. Tshuav kuv lub tsheb nyob tim koj tij cai lub tsav los thiab. Koj hnov pas tsis qab os koj thiaj los nram no. Twb siav tus no puas yog? No twb siav. Kuv muab khwb kiag saud mas tig na kuv has. Yog ua li mas feem txav cov taws thiab tus pas feem ntev. Tias ob tug pas feem ntev. Nyuam npua yog. Tsis yuav ib tug nyuam npua rau kua yog. Deb zog kuv saib neb ntag na. Koj tseem tsis muab dab tsi ua kua, mas tas twb yuav ob npeem ne. Ntsis noj ntawm qab ntoo no ne. Poob ib daim tas xij poob ib daim. Koj muab xias nkawd ib tug pas los xias ob. Nqa nyuj, twb phais tau nyuj los. Nqa ib chim nqa nyuj los. Tig tab twb muab koj rauv ntag. Tab muab koj rauv ntag hos. Ua cas cov ntoo no ho tsis cia cov Hmoob peb no ua. Peb không biết làm no. Ib txwm neb los muab ib tug hloov tuaj sab pem ha. Ib tug tuaj sab pem thiab siv sai. Ntshai na, tus hlob kuj tsis ua cas na. Qhov twg yuav tau noj ces tsis paub noj. Qaib nyuj tiag ne. Noj sua. Tib pab tawm fws lug tim no. Ai npaum li muam thiab. Hai chai rượu lên không cả. Rượu đây anh ơi. Tib teb ne. Luag hawm nquaj. Ua tus nyiag no los nej kev xab mas twv cov tus nyiag no li. Tus nyiag no npov nram kev los ntes. Lub twg kuv thais thais qhov tsis hauv no ni. Hnov tshaj xwm vaj cem cem thiab hais ni, npau Daj lawm. Ntaus yog muab ncaws tas los qab ke. Yog cov tsheb yam li peb cov mas. Tus no nej quay tsis tau puas yog? Ib sab me me ntawd hauv, ho tawm thau tawm tawm tuag tag ne los. Lub dawb no mas feem yoov tus npum. Leej twg xais? Thub los tau los los. Muab tau koj tuaj txis nyob ntawd ces. Lub mas ib txooj mas ib txooj tas, puas tsib tais hais li. Tsis paub li cas kwv cab lub tsheb kho tag. Cab nws fab xeem hauv ntawd los. Nws fab xeem hauv ntawd tsis qhov. Qab tas os, daj rhuv. Koj hu yog kom yog nyob yog nqaib yog kua txob tuaj. Yog kuv no kom yog nqaib cov kua txob tuaj. Koj tsum ib qho toog rau yog, yog tuaj. Anh mang một ít ớt ra nhá, ớt khô ấy. Koj kuaj tsis tiab mas. Lub tsis muaj mam. Leej twg muaj mam kuaj tsis tiab las. Koj thiaj siab ntsis tawm tsis na, koj tuav siab ntsis. Txhob Hmoob txiv txhom. Koj tsis nkaus, koj mus. Leej twg muaj mam txwv kom lub muaj mam. Zam puas tag koj tsis ntiag cov Hmoob na. Cov Hmoob coj tsheb los. Nej mas muaj quyền đề tias nej cov kua. Tas. Ntes thiab lub txiv ntawm lub txiv paub no ntshai ntes. Lub txiv ntawm lub txiv paub no. Cov meem paub seb. Tab toog ib tug ntawd thaum. Los txais ib tug ntawd tuaj ni. Peb hu tij teb yam ceev cas xwb. Mày mua gì cho cấn chúng mày lên trên này làm gì nó đã. Muab cuam kawg pob tseg mas. Teb yuav muab cuam cuam tseg. Teev los ntxawg muab tus quaj rau hab tom. Kom siav kiag tus rau. Sab, lub twg hais lub twg paub. Tij nphoo ntsev los. Dab rhuv xwb. Kuv kom yuav hu rau yawg Kueb mas nqa awb tuaj. Kom yuav nqa ib npo no tuaj na. Sab yawg no ntshe yawg no quay tawm fws lug sab yawg no ntshe. Koj quay ntsis mob tus vam caum loj loj rau koj na. Nej tsis muab tav kawg tau mob tsis, koom a kuj koom a tuaj ntawm no. Nyob siab ka. Ntsis mam mob, nej kwv quay ntsis mam mob tus pam cog rau nej. Kuv li, no kuv ib teg li. Ob hnub twg mej koj mus haus npias yog. Rau no tsis siab os, tsis tau tau. Siab os. Mus mus mus. Puv tom, puv tom roob tau. Lub tid os. Quav nyuj. Npaum kuv twb coj ib co nyuam tuaj ua ib npum fij ntawm no cas. Qhov niam lov ntsuag them se ne. Pem ntxib. Ntawd tej no tas thaum maiv pw peb caug ua ib npum fij ntawm no na ho. Sab tom mus tom rau rau tom ntej, tom ntxig, tom ntej, tom ntej, tom rau rau tom koj. Ntawm no ntag. Khiav nab ntsib qav las. Vov rau kiag. Muab muab lub nplooj lub hnab neb puas mas. Lawv kom tas tsis 15 txheeb kuv them nyiaj ntag. Kuv tseem kuv yog cov roj. Dua rau mas txhoov rau. Nqa los txhoov. Muaj kua tag tag. Nqa los. Txhoov. Tshaj los. Muab ib qho pua tsis txhoov pua hauv lawm. Cov daim ntaub lub hnab mas. Cov pas koj tuav tsis zoo. Tshoob tom qhov ib mas cas qhov tus twg tsis tshoob. Koj rau nqaij. Qhov ntawd twg los tso kom qhov nti koj los av thiab. Muab rau zam. Kuv txhob ua dab laug pem los mas txaus li. Nqaij tsawg thiab. Dab laug los thiab txaus na. Tsawg thiab yus hu nws los ib txiv ntag. Thiaj txhua yom. Yog khib tau koj muab ntxhua tsis. Nej ntsia thiab tej yom. Ib tug ib tug mus. Nej li kab ntoo los. Nej li kab ntoo nej zoo. Tsis khoom na. Meej muas. Puas muab xeb no mas los. Tsheb tus nrad thiab. Hawm ib ce mas ib lwm cawv, hawm ib ce ib lwm cawv li tsis txaus. Yog kuj tsis nyob thiab yom. Muab dua qhov. Tias kom nqaib qhov kua txob ntsim tuaj. Hais hu rau yav los. Tua mas. Ua hauv nrad thiab. Yog tsis tsoo lab pem no yog. Ib tug twg na? Koj twb kov tsis noj, muab pov kiag tseg thiab. Ob pawg los. Kwv tshoob pawg ko zaum nkig kiag na. Yawm Tub hais tias tsis tso kav niab kom xuas xuas yau li. Yawm Tub tshav twg hais lus Nyab Laj ko yooj yim tias. Hais vwm luam thiab ne yom. Tso kav niab xuas xuas lawm. Hais lus mas hais muaj ceem thiab haum cawv mas hais muaj ceem. Peb Tub Muas pib mos rau yawg. Peb npawg ob pawg xwb. Thaum pog Xeev Poob tag kis txawm nraj tuaj nrhiav pog nraj, sab ntev nws ntawd peb cov no yog txiv zej txiv zaus xwb tes kav chawj. Kheej ntag. Qhov twg kuj yeej kav txhua. Hais ntau luag tsawg, hais luag tsawg hais ntau. Yog twb ua qe yoov xwb. Ib tso tsawg qhov cub nkawd tseem muaj qe yoov thiab. Nej cov muaj YouTube na, peb tej me nyuam thiaj tau saib li. Thiaj pom hnub no thiaj pom nyob no yom. Thiaj mus qab lub raum tav me nyuam. Nws los thiab. No tsuas tsuas tsis los. No tsuas tsis los li. Nyob tod twg. Noog quaj kho siab zim xwb hnub no yog muab tsis ho tus nyob pem tej zoov no txhoov tso txhoov nyob plab pem no thiab. Ces tso ib pawg ne yom. Ob pawg. Rồi, xong. Bắt đầu. Cas yog nqa tau tab hau tau kua tsuag. Nqa tau hau tsuag. Kuv rau ntsev kua taum tsuas na. Tsis khaws tas na. Noj quaj noj quaj. Kua tsuas thiab cov qab ntsev. Los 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 los. Tshuav leej twg cov tsis tuaj ntag, tsis tuaj ua. Los tsis. Lub roob no lam tiaj ntsis. Yog tias yog kab chawj. Khab sawv daws, pem li sawv daws xwb. Hnub hu txog tsis muaj sawv daws tuaj, muaj sawv daws noj. Noj tus txhiaj qaib mas kwv hu mas. Hu sawv daws tuaj coob hnub tus kuv txiab lawm. Noj sawv daws. Tiam no ntshaw ntshaw koj npau suav tuaj, los vim lub neej los ua txoj moo. Lub neej tsis zoo ces txoj hmoo phem, thiab tsis muaj kev los tau koj. Cas nim yuav yog lub neej ua teb, lub neej cov nplej thiab cov pob kws. Koj ntshai tau kuv tsam ces khwv khwv, tau nrog lub hwv thiab tau ev kawm. Zaum no kuv hlub tsis tau koj lawm, ua siab cia koj mus nrhiav tom ntej. Tus txhob txom nyem kom muaj tsab kuv mus rau luag hlub koj thiaj tau so. Kuv ces ua siab rov mus ua teb, nrog kaj sib seb kaag los vias quaj. Tiam no yuav tsis hlub leej twg dua, yuav nyob li no kom txog hnub los. Zaum no kuv hlub tsis tau koj lawm, ua siab cia koj mus nrhiav tom ntej. Tus txhob txom nyem kom muaj tsab kuv mus rau luag hlub koj thiaj tau so. Kuv ces ua siab rov mus ua teb, nrog kaj sib seb kaag los vias quaj. Tiam no yuav tsis hlub leej twg dua. nyob li no kom txog hnub los. Txiv nraug ntsuag li kuv koj puas saib khub qhov muag? Tus neeg pluag li kuv koj puas xav hlub xav yuav? Tsis muaj niam muaj txiv phim cuam txhawb wb lub cuab. Yog koj yuav kuv ces koj tsuas tau lub sib qhuas.